Indlalifa ngumfana nkasana isunu ngubani Indlalifa. Okay guys, sit down. Silence it in a theater. Sit down. Asibachela piano. Sam. We want a Zimbabwean song. Namhla Africa Day. Hachi lokho esilikuchaya lokho. One way to Africa, one way. I love your people. Kata kulo mnyokozo kuhlabela. Nansi guys, nansi. You remember to Zamukuri Kawanga is catch his own getters. We are musically crippled, man. Mzala, you are terrible. Alright guys, asizameni Africa, ilizwe lethu. No. Guys, anguhlabela ube usugida. La suthi yesikhipha indolwane ngelokuze ngezingungu. Hayi. Angana boss change. Kurenye ingoma so esasithanda ukuyihlabela le-cousin yami. Africa, yeah. Sithe Zimbabwe so. Man, are you trying to tell me Self-Kite is your cousin? Yeah, madam, kodwa yilokho ukuthi uyabona uyabona emngane yakho and then bese ringanana kakhulu emngane yakho enigcinise kubiza cousin yakhe. Guys, asifiseleni abafana kabakasavela uyingungu zabo ezikhapheni. Ngoba basibadlalise isikhathi phela. It's not like very we have to perform every occasion. Yay, Squint, we are performing. We love what we do. We're doing it. Alright, Elphina senhlabela ke. Time. Kunini ngubizile? Hawu, andandile ngibiza ngebizo lithi Squint. Akungathi mntakaBanabas. Sibaneka kodwa bakaBanabas lapha. Unyekele mina. Ngathi wazi namhla Africa Day. Ngifuna ukuthi kanti indaba singayenzi njengaqala phambi kuba besakhona ukuthi lisiphekele into okudla traditional endijwayela kuba anti. Alapha ngazama ukuchaza ubhudo wami lapha. Ngeke ngidlalisa amagetsi ami mina ngibhizi phekelana lana. Alright, ngifuna uma yambona uthelela nohlala emuva ngale uphile isigqoko sami khona dala ngasihambisa khona ngale ngicela ngibe sithatha namhla alright auntie we Africa right mama Zwanini right Africa wena ngathi nokuvuyela emalayinini anti ubhudo wakho sokusemalayinini Indlu yomzulu wakho bayandiza sokusemalayinini vele phela kaqala ngala lo ahamba ngendaweni eziningi mina ngihambe koSheroni ngahamba koMamoyo ngahamba koVusa
Mbali. Antis. Sebenza umuntu. Kwasanda la komayihonde ke. Mama ngala ngihlala even 1 hour. But it's only 8 a.m. izindlu zonke lezo hamba esikhabani. Hey wena mfanani lawe mina ngisovila. Ngiyavuka. I'm an early person. Ubusithini? Lingaseqala ngishawuda. Bensithi bengifuna ukuthi ngiliperformele ipoem yami eAfrica Day. Esiphakathi kokuperforma khona. Ukwazini wena ngeperformance. Ngoba bekuka ukuthuma ukuthi wamethele isigqoko sami ngathi senze ngathuma uSquint. Loya. Oh hi. Kanti ungabe umntaka Barnabas? I-first boni kumbe ama-extras. uSquint. Uphumelo aunt, but mina i-breadwinner yalapha endlini khona, you can talk to me about it. Okay. Indiyo plan ya baba wenyu. Plani? Let's hope sizazwana uSquint engekho. Oh, as long as you ignore the fool, keep direct eye contact with me throughout the whole conversation and we'll be fine. Ulula lokho. Mina I want to know about the will. Ukuthi Indlalifa ngubani? Sonke sifuba kwazi. Baba uthi uyakwazi ukuthi wayezelile emeli nje. Keep the mahlaba legesi. Anamboba ubhale khona ukuthi Indlalifa mbani? Who's the Indlalifa? For now ndizozirikho ezozo. Just follow the plan. Baba Uroya. Unjani baba? Merry Africa Day and a happy Africa Day to you. Guys, indaweni. Awuma kukhona ofunakalayo. Sizakhuluma loSquint lemfonini. Yeah, that reminds me. I want my down. Indlalifa. Indlalifa. Perfect. Ramo kwa mkiafuna karapa mana sifoni. Helicopter zero. 5 guitars and I say sorry Baba Uroya kuti I'm a very busy person. Ni matasa. 15 strips. Strippers topi. Umsebenzi oqhakathekileyo sokuyenza. Slate tools. PA system. Wait for Squint. Libhale phansi ngaselilayo. Otherwise makaita tsungu mjafa nenzala. Njabona into. Ukhuluma ama languages amaningi into. Mina ngicela ngasizwa phela ukuthi uthini. Lo ufuna i-private session. Yangini phela. Namhlawula plan Alempenjalo be. Stay. Afake ehlangana. Akula lutho. Wena mfana wena. Wena mfana wena mthebe lapha. Mfana kare sukubizi kanti. Presupposition lapha. Presupposition. Sewuhlala nga emzilikazi. So, yona sana. So bona ngani le gas le imakhukhuba indlela nje yona khamba. Shayi lapha, shayi press up one. Wena mfana ucela ubani ungene makhokho bathina ama general singakwazi. Cha. Press up lapha. Eya street kings wena. Onyaxolisa nkosi sikazi. Ngiyaxolisa nkosi zekazi. Wena sana. Ake uhambe lokho. Awuhambi wena. Biyangapha. Ngiyazi mbonile ukuthi bakwenzeni lapha. Hayi. Labana, nasenza tata obhudasi. Lokuthatha ubhudasi kile sokuletha. Lokena singakwenza kathezi karesi so kathezi. Njani? Wena Themba mina. Wena manada mina ngihambe nyonyo lapha. Relax. Uyathisi. Thulini.
kufanele uyenze lapha isimbi yabona indlu lapha afika uqoqode khombona ufika lo munye masalo ezaphuma bekumba ufika umtshela ukuthi abanye abafana kuthiwa ama-stepkins abatshontsha istaff sakani kusipho ngabile ndaba wena manje Masane awuvuma koyokho. relaxa yenza lokho mina ngutshela khona fika khombana Hawu raswi. Yebo mfana. Abafana kuthiwa ngama-street kings bantshayile bantathathane imali yami yibo abayenze so bahambe so. Maye mfana wami ngithi uyodidizela labo nina ngiyakutshela bangazi kuhle. Ngiyabonga mfana ngiyabonga. Hamba la ungakabi kuphi. Phangisa flahla unyama lala. Mfana laba banga. Sani. Asibone neplan. Asibone neplan hayi. Ayibhayi. Ya, wena mfana wena. Sena mfana chana hlambiwe that day. Wena mfana ukhoma njani amakhwingu mina nafana wena. hayi azinibobudazi mina mfana noshapu mina khale sindiphathele ukudla ngithi hayi majensi lidle sidle lingenzi khona ukudla mina kufanele ngizile ushapushapu kakhulu khonapho usangithathe konke vele kumnike basuka Mfana ngani yasicabanga Yasidleni, mfana ke. Asidleni. Guys, so njobelo yami lichilo, we have to wait for my what? My will. So yimi esemfaka ama rules la endlini. Ngobombali laba sebephonga ukuthutsha endlini yami bengaqoqodanga. Kwabanga sephakathi. Sudelela wena. Ukutshela wathi imvileni yakho vele from the very first place mba. Ama-rules lawo okholelwayo azavela kimi. Thank you. Liya, sugula nti? Yimi Indlalifa la. hayi sesikhathele lapho ngokuthi Indlalifa ngubani into leyo kumele siyisolveni namuhla okay guys how about senze nama-elections ozawina uyindlalifa Siyayenza imnandi. We have to do it, guys. I have to promise people things. Yabona Zamba, posters, billboards, ngenza ama-road shows. Guys, anyway, let's vote. Those who are voting for the great Khaleesi Queen of Dragons, hands up. khathi sivotele uba Queen of Dragons, me. Game of Thrones. ngubani yena lo Madam, antiri yakwazi ukuthi iqueen ekucineni yagcina selithandanile ebhudasi lakhe. Sorry na serivotera njani nxa seri Shut up wena ikho kodwa okubambayo khonokho. Anyway guys, asitshiyaneni with the great series and vote. Laba avotela mina ba. mzala Alright, bangakabavotela Indlalifa. Yenze nama-spaghetti bathrooms. I-station sakho se-news. Organize wars for Zamba. kanti wena liyungiphana amna phela ngiyatshintsha ayiya ngile big dream engifuna ukuthi ulenze liphumelele Mbali, ufuna Indlalifa ikwenzeleni? ezimfuna ugide liyasa guys one of the few best things ezilapha kobulawayo Iyasa, African Giants. Kefa ukuthi ufuna ukulokhuza. ya skuthi onivotela mina skuthi uvotela mina No, lo mfana mlo. Mfana faka ex kubhuti wakho wena nti. so you guys alikwazi ukuthi Indlalifa ilasibone hayi madam uyabona lokhu sokufuna abaphansi uyabona sokufuna abaphansi so since kungi-Africa Day asimeni izinto zokuvota risenze into ezile-sense asenzeni into ezi-African uyabona thina kurochaka so Zamba. Uyathi kule idea yakhe enhle eblind. Uqeda ungena iganga futhi. Inkwini kanti. Kodwa ngabule nyenge ngiyaziyo guys. lami kulo munye impostori ngimaziyo hawu strong
Liyabona amanzi lana agcwele efrijini ekhaya. Nguye onika wona. So hlala usinathisa amanzi abantu bakhe. Ngaka unathisa amanzi mina. Why ngathi selifuna ukushift focus lifake ezintweni ezingaqedakaliyo. Sifuna ukuba kwazi Indlalifa la. Kanti andisivumelana ukuthi senza lonke Africa Day senza into ezi-African. Ama-poster singena. It's still African, guys. African is not traditional. Okay, let's do this. Alright, senzeni kwakhona ke. Indlalifa. Indlalifa. Hey, yangena iyankulu ungweza umabhulindlela amanye amadoda aqapha isifunda hawu umaqhathenge abantu bonke bakhali ngena wena Makhosi. Kanzudlelani futhi soko. Ingezwe ukukhala. Ivoice phela. Ngithe ungadli wena Yey makhosi. Ngubani Indlalifa lapha ekhaya? Fomani bo. Siyavuma. Fomani bo. Siyavuma. Guys, umuntu omdala lo uzalitshayisa ngombani andini. Vumanini la. Ithaye phulo makhosi. Fomani bo. Siyavuma. Ukhona umntwana. Lapha ekhaya. Ubaya. Nawu makhosi. Nawu makhosi. Amahlaba ngakhona. Amahlaba ngakhona wakwananga. Hey! Fumani bo. Hey! Yabesa bakhala makhosi. Move left. Besibukele that day after move twice. Msana uqinisile. But laba bachuna lapha. Lena lithu ukhona umuntu osoyenza imovie yami engangitshelanga mina. Wona udleka khona. So kutheni ukuthi ngithe mfika ngamthola period kashi. Yeah? Isigqoko sakho akasiqali vele ambona uzasiqeda nami. Hayi Squint untshelani? Andisene stress yazi. Khambe show mina uphili ngimthembe kangaka. Ngenza so. Hayi nami sene stress. Phela mina besisithi la uyazithemba nje usefuna ukubonwa ngabantu. Asimekeleni sembamba next time. Hayi awenzi sibi phela iAfrica Day la kumele ngigqokile phela. Yeah, lapho nya understand. Masenza njani andisenze njani? Akodwa uphiri sejwayele. Hawu phiri. 5 months isigqoko esi1. Kangazi kuhle. Phela mina ngiyangena kokuyishop kwakhe lokho ngimnqunulele khona sibili usejwayele ukuqilo siqhwama. Imagine amanutse kusetrender and and uyasihlekisa ngabantu nje. Isihloko zakho uyasihlekisa ngabantu. Asidingi nelinye plan elingcono kulalelo lichoyo anti. Kodwa uqinisile kwazi. Hayi mina kodwa ichurch seyangithambisa shame. Vele andinazange ngizibuza. Uthi abantu bahlala abantu bemakhokho abarafu. Nokho rafu. Sharp fine what njenge South. Anti hey. Akungiqhubela iBhayibheli lami lenduku yami emva kwefridge. Manje anti ngusongeyani. Wena awukele into zokubuza la. Ngizaxoxoda njani vele ngithwele iBhayibheli. Yinake? Hayiwe. Abantu abangcwele bayabuya khona apha endlini basendleleni. Guys, ngani ngakhohlwa ama-moves wonke entense wona. Wena gqoka lapho songathi demon nje oyi-1. Liya mina vele ngifuna kwaba Everyone's good. Hey, mfana. Sifuna ukuthi ube wazi Indlalifa kuba. Fana umuntu uyandawo la. Hayi lokubona. Shanda yo. Shanda.
Shandira corona, himba. Himba we. Why do you say come Okay. Into enzakala lapha. Sihlobo zami. Ukuthi ozanatha amanzi lawa engakhwehleli. Uyindlalifa yalapha ekhaya. Angisiyezwana. Asinathe namanzi. Kafuna ukudlayo wena. Ngikafuna mbenkinye. Kinya. Kaveli la kuqele khona. Phela ubaba wakho kathenje usungathothi phakathi kwethu ngaphi khona indlalifa. Abuya amanzi imposter. Shanda. Shanda we, Shanda. Angisiyona Indlalifa madam. Shandira corona, himba we. Awalile. Science Logan. Barcelona sifale namehlo. Sithandaze. Khona umoya omubi lapha. Rabi! Sifale namehlo bazalwane, amen. Singaqhubeka. Bazalwane. Hey, Iyo indlalifa yalapha ekhaya. madam. Bathathe mzala. Manje ngizonguswila. Salwa basalu. Salwa masalu ukuthi Ari mana tjajana bafana bami namhla ngifuna ukulifundisa. Ngifuna ukulibonisa ukuthi ukusela abulunganga. Usela. Hlala phasi. Mazari. Ngithethala lapho. Mazari. Ngifuna ukulifundisa ukuthi ukusela abulunganga. Njalo ukutshontshela mina kuyabulalisa. Hey mama. Uyathungela? Ala kubulele la. Ibona uthethe 5 months nje. Usincedise sengimlindile. Hey! Hawu. Auntie, semvele udinga ngophiri mina. Hayi Sofela menza. Hayi, yabona njani? Ngisuke ngakhubeka ngase ngiwela phezulu kwakhe ngenduku ngemistake. Wasephuma indundumo ezi5. Kodwa uyangibona ukuthi inganani? Lapha engiwa khona vele akulungi lutho nje. Kodwa smart Anton. Ali smart and Hayi, ngiyabonga abantu bami. Phela mina I'm African and proud. Njengathi mantiza ukuthi nje lisuke nje lasibhala phandle kodwa ake sibuya lazo lathi. Okay, ngile surprise. Hey! I knew it, man. How? I knew it. madam yebo phela thi. Kanjani machenzi? Ubuyini ke nawufa? Awumasale bese sifakile uncane nje bengena plan. Che, wena sikutheni ukuthi ifaka something ha? Ay wema, wema, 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 ay wema, ay wema, ay wema, ay wema.
ibhola idlalele bani intombazana nomfana